The security system of the state is under serious scrutiny after 4 drunk miscreants entered the MLA hostel on Monday night and threatened to kill MLA Philip Kumar Riang. In response, the Director General of Tripura Police himself visited the MLA hostel on Tuesday to initiate an investigation. Separately, a delegation of Tripura Motha MLAs met with the Chief Minister to address the issue. The incident has raised a significant question. If MLAs are not safe in their protected residence, where does that leave the security of the common people? While opposition parties have often raised concerns about the state's security, the government has consistently dismissed their claims as baseless. However, a security breach leading to a death threat against an MLA inside a police-guarded building serves as a stark testament to the state of law and order. According to Tripura Motha MLA Philip Kumar Riang, the incident occurred around 10 p.m. on Monday night. He was standing outside his room when 3 to 4 miscreants, fully intoxicated, approached him, hurled abuses, and threatened his life. Riang believes the assailants may have been guests of another MLA, Pramod Riang of the BJP. 10টার সময় আমি এখানে যেখানে আমাদের রুমের বাইরে এখানে আমি দাঁড়ায় আসলাম, দাঁড়ানোর পরে আমি আমার ফ্যামিলির লোক এখানে কথা কইতাছিলাম, কোয়ার পরে মানে হঠাৎ বাইরের লোক আয়া মদের নেশাতে আমারে ধমকি দিয়া গেছে। তো তারপরে আমি এসপিরে জানাইলাম, তাই নিয়ে সিকিউরিটি পাঠাইছে। তো আমি তার ডিটেলস কইছি এই যে ঘটনা। তো একজন বিধায়ককে এইভাবে বাইরের লোক আয়া ধমকি দিচ্ছে একদম ইয়াতে এমএলএ হোস্টেলে, এই ব্যাপারে আপনি কি করবেন? এটা দেখেন, এটা অনেক কি সিরিয়াস সিকিউরিটি থ্রেট। এখানে আমি একলা না, এখানে প্রায় আমরা 30-40 42-45 আসি। তো এইভাবে যদি হয়, আজকে আমার উপরে হয়েছে, কালকে আরেকজনের উপরে হইতে পারে। সো ইটস সিরিয়াস সিকিউরিটি ইস্যু অ্যান্ড আই থিঙ্ক state honorable CM, he should look into the matter on a serious things, কারণ আজকে যদি এইভাবে হয় কালকে কি হইতে পারে। তো এটা ইটস এ ভেরি সিকিউরিটি ল্যাপস। আমি যে বলি এটা অনেক সিরিয়াস ইস্যু। কে বা কারা করছে, কার এখানে আইছে যে 3 ব্যক্তির কথা কইছেন যারা হঠাৎ করে কোন জায়গাতে আইছে, কেমনে আইলো এটা? না, এখানে আমি এটা জানি না, আমি জাস্ট এখানে দাঁড়ায় আমি কথা বলেছি। তো পিছনের দিকে আয়া আমার কইছে যে এই তো একটু আর্গুমেন্ট নিল। তো একজন ছেলে নিচে আসছিল, তাই না আমার কইছে মানে একদম ব্যাড ল্যাঙ্গুয়েজে, মানে তারা 3 জন বা 4 জনই মানে মদের নেশাতে আসলো, আমার কি বিশ্রীভাবে কথা বললো। তারপরে সেটাই আর কি। এটা কি অনিয়মিত কারণে যে কোনো কারণ ছাড়াই আপনাকে এরকমভাবে বকলো? মানে কোনো কারণ ছাড়া আমি জাস্ট এখানে দাঁড়িয়েছিলাম। তারপরে তাইনারা এইভাবে মানে মিসবিহেভ, তারা তো মদের নেশাতেই আছে না, তো তারা তো একটা স্টেবল মাইন্ডের না। আচ্ছা, কোন জায়গা এটা? এটা হচ্ছে নিউ MLA হোস্টেল, ILS এর সামনে আর কি। আচ্ছা, আপনার নামটা স্যার? আমি কাঞ্চনপুর MLA ফিলিপ কুমার। আচ্ছা, থ্যাংক ইউ। Following the incident, MLA Philip Riang posted about the event on social media, causing a stir among various circles and prompting high-ranking police officials to take action. On Tuesday morning, Director General of Tripura Police Anurag Dhankar, along with IG Law and Order and other officials, rushed to the MLA hostel. After reviewing the situation, the DGP told reporters that an investigation is underway and the culprits have been identified. He stated that the miscreants entered as guests of a specific MLA, as outsiders are not typically allowed in the hostel. The DGP assured the media that measures would be taken to prevent such incidents from happening again. कल एक ये हुआ था कि कुछ हमारे ऑनरेबल MLA जो हैं मिस्टर फिलिप रियांग, उनके साथ में कुछ लोगों की कहा सुनी हुई थी, आर्गूमेंट हुआ। तो हम आज वही देखने आए हैं कि कौन लोग थे और यहाँ पे क्या सिक्योरिटी अरेंजमेंट है उसको, और हम इसके अंदर निकाल रहे हैं सिक्योरिटी, और कैसे कि इस टाइप का जो घटना है उसको रोका जा सके। किसी को आइडेंटिफाई क्या आइडेंटिफाइड है। हाँ, कितने लोग थे? 3 लोग थे, 2 या 3 लोग थे, और वो यहाँ पे गए थे, किसी के गेस्ट बन के ही गए थे, तो उनको हम देख रहे हैं। सर, MLA हॉस्टल में इस तरह के हो रहा है, इससे सिक्योरिटी के लिए क्या बोलेंगे? नहीं, सिक्योरिटी तो है यहाँ पे, गेट पे सिक्योरिटी है,
अगर आर्गूमेंट कुछ लोगों का हुआ, 2-3 लोगों का आर्गूमेंट हुआ ऑनरेबल एमएलए के साथ, और इसीलिए हम आज आए हैं कि कौन लोग थे, कैसे थे, और इसमें इन्वेस्टिगेशन चल रही है। और इसके साथ साथ में हमने बात भी की है कि हम कैसे इसको जो है और दुरुस्त तरह से सर, तो जो 3 लोग आए थे वो 3 लोग क्या पे किसी के गेस्ट थे, क्या कैसा है, किसी वो अभी हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जो अलाउ किया जाता है ओनली गेस्ट को ही अंदर अलाउ किया जाता है। ठीक, ओनली गेस्ट को ही अलाउ। सर शाम को देखा जाए तो शाम से बात देखा जाए इस रास्ते में बहुत जगह पे ऐसे वो लोग बैठे रहते हैं, रास्ता ब्लॉक करके भी बैठे रहते हैं, चलने में भी बहुत दिक्कत होता है। नहीं, वो हम देख रहे हैं, ओवरऑल सिक्योरिटी जो है हम देख रहे हैं, आसपास की पूरी सिक्योरिटी व्यवस्था जो है हम फिर से इसको रिव्यू कर रहे हैं। The life-threatening incident has caused widespread concern. While the police are investigating the matter, it remains to be seen whether they will be able to identify and apprehend the culprits. Reported by Amit from Agartala, Chinikhara.